Meraba, qıymetli dostlar! ATR telekanalınıñ yayında Yırla sazım programması ve men sizlerni can-yürekten selâmlayım. Şunı qayd etmege isteyim, bugünki yayınımıznıñ mevzusı ğayet özgündir ve yayınımız bugün rametli Enver ağa Şerfedinovnıñ hatırasına bağlı olacaq. Sır degil ki, er angi zamanda halqımız arasında öyle insanlar bar edi ki, olar öz küçünen, öz faaliyetinen bizim muzıkamıznı, bizim medeniyetimizni saqlap, onı daima inkişaf etmege areket ettiler. Ve men eminim, Enver ağa aynı böyle insanlar sırasına kire. Bugün Enver ağanıñ añmaq içün, onıñ işlerine, faaliyetlerine, areketlerine qıymet kesmek içün biz studiyamızğa mına böyle meraqlı insanlarnı davet ettik ve keliñiz şimdi olarnen tanış olayıq. Bular Qırımda nam qazanğan artist Rustem ağa Memetov ve Rustem ağanıñ yanında kene de Qırımğa Qırımda nam qazanğan artist Alim ağa Osmanov. Turbada bizde olacaq Ernes Halilov, kemane Elmar Ziyedinov, Mustafa Osmanov bugün bizlernen, Garik Yusuf ağa Suleyman oğlu ve daima olğanı kibi Cemil ağa Karikov da bugün bizlernen. İşte, men eminim, bugün biz çoq-çoq faydalı malümatlarnı ğayrıdan seslendirerek ve daa yapıq olğan saifelerni açıp, yañı, yañı, işte, Enver ağanıñ tarihından, onıñ faaliyetinden yañı, yañı saifelerni açarıq. Doğrumı, Rustem ağa? Olabilir. Ve birinciden, Rustem ağa, işte men bilem, mına siz, soñ Alim ağa, siz Enver ağanen çoq yıllar devamında beraber çalıştıñız, beraber, işte, dost da oldıñız. Ve ister edim yayınımıznı başlamağa, mına Enver ağanıñ tamırları, aslında, onıñ ana-babası, olar qayerden ediler, qaysı köylü ve nenen oğraşa ediler, nasıl insanlar edi olar? Enver ağa, elbette, halqımıznıñ arasında belli kemane ustası, dare da çala edi, zurna da çala edi, o, çalmağan alet yoq edi, ep aletlerini qoluna alsa çala edi. Nesili de eski çalğıcılardan, rahmetli babası Refat ağa kemaneci edi. Enver ağa biz Qaytarmada çalışqan devirimizde bir qaç seferleri alıp ketken edi babasınıñ, anasınıñ evinde. Anası böyle hatırımda aydın yoq, çünki men o vaqıt yaş oğlan edim, utana edim, tartına edim, amma babası maña öz emiyet berip, Refat ağa meraqlanıp, nasıl yırlar yırlaysıñ dep, bir-eki yırlar yırlatıp baqqan edi. Soñ atta bir yırnı, mına Ey ğazılar yırını men yırladım. Soñ o tüzetti bir yerlerini, dedi, mına böyle, böyle, demek, özü de çaldı. Bir közü saqat edi, onıñ lağabı Soqur Refat edi, amma o qadar çala edi ki, bir türlü soqurlıq yoq edi onıñ çalğısında. Demek, a Enver ağa, o babasından, ebet, o nesilden kelgen, o asabalıq oğa büyük istidatlı insan edi. Şerfedinovnıñ kemanesi astında pek çoq çalğıcılar çalğıcı oldı, men bellesem. Men de şo sırada yırcı oldım. Belki başqa da yırcılar bardır, men bu kemaneniñ altında, demek, büyüdim degen insanlardan biri menim. Pek büyük tesir qaldırdı bizim muzıka sanatımızda. Pek istidatlı insan edi. Nota bilmey edi. Mına İlyas ağanen olar programma azırlegende, bu demek, qaysı yeri qaç kere çalınacaq, Tögereçikler, qatçıqlar, demek, işaretçikler qoyıp çıqa edi. Bir yerde, bir vaqıt, bir toqtama olmay edi. Mana Yusuf da külip otura, doğru, bu şeyler episi olğan şeyler. Enver ağa aqqında çoq malümatlar aytmaq mümkün. Şimdi, demek, başlanğıç bu qadar, soñ devam etermiz. Ve men isteyim, keliñiz, yayınımıznı bir avanen başlayıq, Kezlev dolusı bizde olacaq, soñra ise subetimizni devam eterik, yahşımı? Evet. Sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Ve, işte, Rustem ağa, Enver ağa Aqmescitte doğdı, doğrumı? Ve onıñ bütün balalığı Aqmescitte keçti, men bilgenime köre. Demek, mına bu eski soqaqlar da onıñ faaliyetine, onıñ icadına büyük tesir etkendir. Onıñ etrafında çoq çalğıcılar bar edi, eski çalğıcılar, bu Appaz ustalar, Mecit ustalar, Kökey usta, bu endi biz eşitmece o adamlarnı bilemiz. Olar episi halq çalğıcıları ediler. Yahşı-yahşı taqımlar bar edi o vaqıt, Bağçasaray taqımları, Aqmescit taqımları, Qarasuv taqımları. Er bir köyde Kefe, mına bu Kökey usta degeni o Kefe taqımı edi, men añlağanıma köre. Babam da bu şeylerni çoq añlata edi. Turbacılar bar edi belli-belli. Şimdi olarnıñ adlarını, ebet, toplap yürseñ, belkim, büyük bir cedvel olur edi. Amma biz şimdi tesadüf bularnıñ adlarını añamız. Bu adamlar, elbette, Enver Şerfedinovqa, Enver ustağa büyük teessurat qaldırıp, onı beslediler. Şu müitte östi o. Pek istidat, büyük istidat saibi edi. Onıñ kemanesiniñ sesi tesir etmegen adam qalmay edi. O, demek, onı diñlegende, yaşlıq çağında daa da küçlü edi o. Gostinitsalarda oturğanda onıñ yürüşi, onıñ turuşı pek körümli adam edi. O, ebet, qartlıq adamnı deñiştire, amma o, böyle ince bakenbardlar kese edi. Yürgende böyle tırs-tırs, qattı yürgen tabiatı bar edi. Artından baqıp qala ediler. Öyle bir Canlı, çünki men tap 64-ten berli bilem daa Enver ağanı. Daa balaçıqları, yaş-yaş balaçıqlar ediler biz onıñ evlerine barğanda. Mına bizim resimimiz bar mında, 65 senesi çıqqan resim. Baqıñız bu resimni. Demek, bu o zamanları. O zamanlarnıñ resimi bu, 65-niñ resimi. Bu İngiçki degen rudnik, Samarkandnıñ artında İngiçki rudniginde mına Dört tane adam mında, ekisi demek rametliler. Ana, Rustem ağa telefonı söndürdimi? Men unuttım söndürmege, söndürmege. Mına bu Enver ağa, men añlağanıma köre. O Enver ağa. Bu oyuncı Ali Osmanov. Şimdi Novorossiyskide yaşay, endi seksenge bardı. Bu rahmetli Memet Arslanov. Uriye Kermençikliniñ aqayı, çalğıcımız belli, çoq yıllar qaytarmadı. Bu men, soñki, demek. O vaqıt episi boydaq edi, epimiz boydaq edik, yalnız Enver ağa aileli edi, balalı-çağalı edi. Siz Amma bizden ayrılmay. Yüre ediñiz, e? Evet. Onıñ içün rudnikke bardıñız ğaliba. Yoq, barmağan yerimiz yoq edi, qaytarma er bir köşege. Qırım tatarları 60-70 aile yaşağan bir köyge biz mıtlaq bara edik. Yılda, er yıl barmasaq da, bir qaç yılda bir şu köşelerni de aylanıp çıqa edik. Rudnikler de qalmay edi bir de. Ana öyle. Soñ Rustem ağa, Enver ağa çoq zaman devamında çalıştımı Haytarmada? Çoq çalıştı, Enver ağa çoq çalıştı. Mına, bilmeyim, men Enver ağanı sekseninci yıllarnıñ ortasında o ketti soñ ya Yangiyülge, endi aylıq, qoranta balaban aylıq yufaq. Soñ restoranda çaldı Yangiyülde. Onı mahsus onı diñlemeye bara ediler Yangiyülde restoranda, men bilem. Ana öyle çalğıcı. Soñ bir vaqianı isteyim aytmağa. Onıñ istidatına başqa milletler, demek, şaşıp qalğanlarına. Biz gastrolde edik Qaytarma ansamblinen Zabaykalye, bu Angara, Angara özeni, Angarsk şeerinde, demek, gastroldemiz. Soñ çala Şerfedinov, başta, demek, Çardış Monti çala, ya Tım-tımdan başlay, soñ Çardış Monti çala, daa bir şeyler, yibermeyler, bir şey daa çala, yibermey, zal yibermey, o qadar. Soñ kontsert bitken soñ kele bir korrespondent, Soray, vızovite skripaça, dey. Soñ Enver ağanı çağıramız. Kadâm men yahşı añlatıp olamam, añlatsam şu. Soñ men demek arağa kirem, añlatam. Kakuyu konservatoriyu zakonçil? Deyim, konservatoriyu ne zakonçil nikakuyu. Voobşe notı ne znает. Da ne может быть, dey. U nego, dey, takoy moşçnıy mizinets, çto eto malo u kakih skripaçey. On je belli kemaneci bar edi de, Paganini. O, dey, eto poçti Paganini, dey. Da, aqiqaten o bizim Paganini. Onıñ sıfatı, onıñ çalışı, onıñ tesiri, Paganini edi o bizge. Ana soñ, dey, takoy mizinets, ya, ya sam skripku zakançival konservatoriyu, seyças, dey, rabotayu reportörom, dey, no takuyu skripku, takoye zvuçaniye ya ne slışal oçün davno, dey. Soñ deyim, a vot vidite, on eşe i na bubne. Tak eto voobşe protivopoložnost, dey. Em dare çalıp, em kemane çalmaq o, bir-birine kelişmegen bir şey o. Çünki kemaneciniñ parmaqları nazik ola, olar parmaqlarını saqlap yaşaylar, demek parmaq onıñ, ötmegi onıñ meslegi. Amma Enver ağanıñ parmaqları da patlay edi, dare çalıp, sara edi onı izolâtsiyadan, çala edi kene, ekisini de çala edi. Bir kontsertte o eki dane çalğını çala edi. Arada zurna çalğan vaqıtları da ola edi. Öyle, demek, istidatlı bir çalğıcı edi. Enver ağa. Rustem ağa, Alim ağa, ya mına Enver ağanıñ nasıl tabiat çizgilerini işte qayd etmege mümkün? Tabiatı nasıl edi? Men eşittim, o mına balaları, onıñ balaları ayta ediler, öyle pek, nasıl aytayım, qattı, Belki, qattı insan ebet, edi. babalıq etken adam tekaran oğlanlarınen ola bile öyle qattı yerler. Lâkin o, men bir kimsege tiklenip, bir adamğa tiklenip bir keskin laf aytqanını eşitmedik. Böyle pek arqadaşlıq etmege mulâyim adam edi. Yumşaq laf, qattı laf eşitmedik biz ondan. Mulâyim, böyle özüni pek, ne deyim, nizamlı alıp barğan adam edi. Bir vaqıt ne saroş kördik onı, ne bir küfürlik kördik ondan. O, kemanesinden çıqqan ses kibi bir adam edi o. Çünki adam özü içindekini ne yırlağanda saqlap ala, ne çalğanda, ne laf etkende. O belli mesele. Onıñ içün içi-tışı onıñ öyle bir çalğı, öyle bir nezaketli bir adam edi. Ya, Rustem ağa, onıñ bir zenaatı bar edimi asılında? Yoq. Yoq, e? Men onıñ başqa zenaatını bilmeyim. O, aslında da çalğıcı doğdı, çalğıcı öldi. O, aqiqaten, şu çalğı zenaatı çalğıcı edi onıñ. O, başqa zenaat, asıl oğa başqa zenaat em kelişmez. Men onıñ bir başqa iş yapqanını körmedim. Çoq yıllarman bir yerde, bir odada da oturdıq. Evine de çoq bardım. Nazlı yengemizniñ qavesinde çoq içtik. Allanıñ rahmetinde olsun. Meraqlı insan edi. Büyük çalğıcı edi. Enver Şevfedyanov. Ve men qayd etmege isteyim, bugün bizim aramızda mına Enver ağanıñ kemanesi, e? Ve Elmar bey mahsus, mahsus onı ketirdi. Ve demek, Enver ağanıñ kemanesi kene de devam ete, onıñ sesi çıqa halqımız arasında ve bugün yayınımızda da çıqacaq. Bu bir temsildir, men bellesem. Çünki, işte, insan yoq, amma onıñ işi kene de devam ete ve men eminim, daa çoq asırlar devamında devam eter. Ve keliñiz şimdi, işte, o Enver ağa çalğan kemaneni em de epimiz beraberlikte Baqıñ, dostlar degen yır yañğıraycaq bizde ve soñra Tomalaç avası, e? Bu pek siyrek yañğırağan yırlar, e, Alim ağa? Birinci kere men öylesem. O yırlar daa eşitmedik biz. İşte buyurıñ. Enver ağa sevedi bu avalarnı, eski türkülerni sevedi Enver ağa. Enver ağa aslı tesirli maqamlarnı, manalı türkülerni de, avalarnı da, onıñ çalğan mına Yalnızlıq çalsa, adamlar közünden yaş kele edi. Yalnızlıq maqamı bar öyle kemane içün. Soñ Er dilde bitmezni de klarnet çala turğan, amma çala edi. Çoq-çoq onıñ öyle manalı maqamları bar edi. Adamnı böyle celp ete, tesir ete, terbiyeley, duyğulandıra, ana öyle maqamları bar edi. İşte, keliñiz diñleyik, baqıñ, baqıñ, dostlar ve Tomalaç. Baqıñ, dostlar, Alma baqın, alma, alma baqın, Dobrca güllerini, efendim. yana taqım. Dobrca güllerini efendim sağ yana taqım. Men öler isem, Qabrim qazar. Yola yaqın, yola yaqın, belki bir dost kelip keçer. Efendim, qabrime yaqın. Belki bir dost kelip keçer. Efendim, qabrime yaqın. Aranı tolu qarılğaç, Ne yuqlaysıñ, közüñ aç. Aranı tolu qarılğaç, Ne yuqlaysıñ, közüñ aç. Özü aruv, özü yaş, Adını sorsañ domalaç. Özü aruv, özü yaş, Adını sorsañ domalaç. Ano qırın artında Talekeniñ izi bar. Ano qırın artında Talekeniñ izi bar. Talekeniñ içinde Domalaçnı qızı bar. Talekeniñ içinde Domalaçnı qızı bar. Tomalaçım, tompaçım, sensiñ menim quvanıçım. Tomalaçım, tompaçım, sensiñ menim quvanıçım. Özü aruv, özü yaş, adını sorsañ Tomalaç. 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 Çoq sağ oluñız, Alim ağa. Kerçekten de, kerçekten de meraqlı. Yırlar ve em birincisi, Baqıñ, dostlar, em de Tomalaç. Amma yazıq ki, olar şimdi çoq icra etilmey, e? Bizde o qadar çoq yır bar. Olarnıñ episini bir taraftan icra etip başlasañ, o bir tarafına çıqqance yıl keçer. Alim ağa başlamaq kerek, e? Pek çoq yırımız bar bizim, hazinemiz. Amma yazıq ki, bugün olarnı temelinden maqamnı, sözlerini doğru yırlağan yaş yırcılarımız pek az. Yırlaylar, sesleri de yahşı, er şey, lâkin temeline baqmayıp yırlaylar. Ritmasını da buzalar, mına, diñleymiz. Men şimdi ayrıca kimseni ayırmaq istemeyim, lâkin pek çoq hatalar Eşitemiz, söz ceetinden, ritm ceetinden, maqam ceetinden buzulğan yırlar çoq. Rustem ağa, mına baqıñız, siz ayttıñız, Enver ağa bir yerde oqumadı, notanı bilmey edi ve mende bu, men er daim tüşünem, işte, nasıl böyle efsaneviy insanlar böyle yüksek İşte, neticelerge nasıl irişeler? Bu doğma istidat, e, Alladan. Ya, Alla Teala bergen istidat, o. Ya mına insannıñ öyle büyük istidatı olmasa, amma o er kün çalışsa, bilmeyim, areket etse, böyle yükseklerge mümkünmi yetmek? Yoq, e. Pek qıyın. Elbette, birinciden, istek, sevgi. Olmasa, istek olmasa, areket de olmay. Maqsat, insan maqsatnen areket ete. Maqsat olmasa, evinden çıqıp ketmeysiñ de, töşegiñden turmaysıñ. Maqsatnen turasıñ. Saba çalğı da, er bir iş o areket talap ete, istek talap ete. Maqsat talap ete. O adam o müitte, o müitte östi. Biz bunı endi tekrarladıq. Onıñ içün de seve edi. O çalğı çalğanda yana edi. Bütün o yaşay edi çalğınıñ içinde. O kemanesi onıñ içinden çıqqan kibi. Ya o kemaneniñ içinden çıqa edi, öyle. Demek, kemaneniñ ekisini ayırt etmeniñ nasıl bir çalğı çalmasa, çalğıcı olsun, yırcı olsun, o eger onı duyğı, duyğusız yapsa, o ondan bir kimse zevq almay. Özü de. Çünki çalğıcı özü zevq almasa çalğanda, o başqaları da onıñ zevqını añlamazlar, em tesir etmez. Mesele onda. Er şey göñülden ve duyğudan. Aqıldan, fikirden kele. Öyle temeli o. Biz bir kere beraber Enver ağanen toyğa kettik Qarasuvbazarğa. Biz o vaqıt beraber çalmay edik. Sesim qarlı dedim, Enver ağanı alaylıq, beraber kettik. Aşıqıp keldik, aldıq, kettik, kemanesini unutqanmız. Bardıq, ayda ne yapaylık, ayda bir qomşuda balada bar eken kemane, başladı çalmağa. Saat kim dersiñ, ana evdeki kemaneni alıp kelir. Onda o saylamay edi instrument. Ke, berdim, ne dayın kemane, ana beş kümüşlik kemanem, onı qoyadı, çaladı. Usta da, usta. Usta adamnıñ qolunda er şey öyle körüne. Ana o, tilinden añlağan adam bir pıçaqnı aldı, misal içün, kesmey, onı bir şeynen tiye ağızına, illa kese o. Çünki er şeyniñ ustası ola. Ana bu da, o adam da, demek, Enver Şerfedinov usta edi. Talant, ondayın kişi. İstidat. Biñ dane kemaneci çalsın, Enver ağa çalğanı başqa. Çünki men bir laf aytmaq isteyim, ağır kelmesin azırğı qalğan ustalarğa. Qorqalar, bir-eki avalarımız qalıp ketti, yoq, olarnı ögrenmesin yaşlar ondayım dep añlaylar. Bu yañğış mesele degenimde, Enver ağanıñ içün bu yaşlar seveler. Bizim yaşta, bizden yaş soyları çalğıcılar, mana Qırımda bolğan yaşlar. Çünki Enver ağa qızğançı degil edi. O qadar kassetalar yazdı, lübitelskiy kassetalar bolsun, neden Taşkentten alıp kelip Cezair qaytarması bolsun, o diskte Cezair ansambli dep yazılğan diskten. Mana yoqtır mında aramızda balalar, mında Qırımda yaşağan balalar eşitmegen bu diskalarnı, çoq şeylerni ögretti, ocalıq yaptı. Ocalıq degen ne degen, men Şerali Cörayevnen, Nuriddin Hamrakulov, Patahan aka, büyük-büyük üzbek Türkücilerniñ ustalarınen çalğan edim. Olarda usta degen ne? Ustanı mülkün ders almasañ da Rustem ağanı, biri de kassetasınen ögrenseñ, o kişini usta dep sayalar. Üzbekler. Bizde de ondayın. Ola, o ulân kelip olmay, Enver ağanı körip olmay. Men kiçkeneligimden bilmeyim, biz babamnen dost edi Enver ağa, toylar kele ediler çalmağa, ille bizge kelip bir gece yatıp kete. Men kiçkeneligimden bir sevdim o kişini. E, ondan başlandı, soñ 85-nci yılda toy yaptım büyük oğluma, Osmanğa, olar kelip çalğan ediler toyumıznı, sabanı sabağace. Ondan dostlaştıq, ondan mında keldik, ağır vaziyetler boldı, bir-birimizge yardım ettik, ondan baba yerinde. Ustamız yerinizde onı, o kişini bek sayamız. Qur men tügül, yaşlar. Onıñ içün mana rametli keçingen vaqtında men ayttım yaşlarğa, balalar, bütün çalışlarğa dedim, yapaylıq bu da işni, bir baş taşı qoyayıq bu kişige. Bizni ocamız, ustamız bilsinler, bu çalğıcılar da ondayın o boş degen kişiler tügül dep. Ana qoyuldı, birev yoq demedi Çoq yaşlar. çalğıcılar iştirak Qol etti o tuttılar. işte, ebet. Çoq sağ olsunlar, azır mından da aytmaq isteyim o yaşlarğa da çoq Ustalarımız bar da, niyetlerimiz bar etmege. Qana, Alla yardımcı bolsun, niyetlerimizge yeteylik. Bu Enver ağanı taşığa da qol tutqan balalarğa, çalışlarğa büyük ömür, sağlıq, ne da niyetleri bolsa, niyetlerge yetsin, Alla yardımcı bolsun. Qartlarımıznı unutmaylıq. Biz qartlarnı unutsaq, folklornı unutsaq, bizim işimiz pitti. Mına keçenlerde Sabriye Erecepovanıñ hatırası künü qayd olundı Bağçasarayda. On ekinci senesi onıñ yüzyıllığına azırlıq körüle. Mına bu şimdi Erecepovanen Enver Şerfedinov mına kemanede ve Erecepova yırlay. Bu sahnadan alınğan bir parça. Ne qadar meraqlı, baqıñız, eki büyük usta. Bu Haytarmada, e? Haytarmada, bu altmışıncı senelerniñ ortaları. Şu vaqıtlar. Bir de bir kontsert vaqtında, e? Kontsertten alınğan resim. Ne qadar bir tesirli. Eki büyük usta. Biri ses ustası, Bağlı bir-birige. Evet. Mına öyle. Bu da Enver ağa bir yerde. O da Enver ağa sanada kemanesiniñ içine kirip ketken. Öyle, öyle mümkün aytmaq. Baqıñız, bet sımasından duyğusı nasıl kemane çalğanda. Bu özbek nesi kiygen, demek. Bu da bir bayramdır, e, elbette. Mına dare çalğan vaqtında. Yaş. Mına baqıñız, bu Şevket akkordeonist bar edi, o da bir qaç yıllar çalıştı bizde, onnen beraber mına çalalar sanada, Şevket ağa akkordeon, Enver ağa kemane. Bu resim de meraqlı resim, baqıñız, bunda kimler bar. Mına Ablâmit Ümerov, bizim kontsert alıp barıcı, onıñ yanında bir yaş oğlan oyuncı edi, adını bilmeyim, soñ Leniyar Yakubova, mına Şevket, familiyasını unuttım, Şevket nasıl edi, i Enver ağa külip tura. Mına bu, köresizmi, onıñ külüşinden körüne onıñ tabiatı nasıl olğanı. Böyle bir, demek, Ya bular, Rustem ağa? Bular da. Bular daa evel çıqqan resimler. Bular evel çıqqan resimler. Enver ağa bunda yaş. A, bunı biz kördik endi. Onı kördik, ebet. Mına böyle resimler. İşte men şunı qayd etmege isteyim, elbette, Enver ağa bugün yoq bizim aramızda, amma televideniyeniñ öyle küçü var ki, biz daima işte çeşit tedbirlerni yazamız ve olarnı kelecek nesillerge saqlamağa areket etemiz. Ve bugün de bizim seyircilerimizge teklif etem, keliñiz şimdi hatırlayıq ve Enver ağanıñ icrasında bir avanı diñleyik. devam ete ve hatırlatmaq isteyim, bugünki yayınımız Enver ağa Şerfedinovnıñ hatırasına bağışlandı. Ve, Rustem ağa, men mına neni soramağa ister edim. Aytalar ki, men çoq işittim çalğıcılardan, Enver ağa böyle pek şeñ insan edi ve şaqa-qoratanı seve edi. Bu kerçekten de öyle mi? Kerçek, kerçek, kerçek. Bir meraqlı vaqialar, Enver ağanen bağlı şeyler barmı? Şaqa sevmegen adam adam mı? Bar öyle, öyle adamlar da bar. Kertikli şaqanı kötermegen adamlar bar. Olar şaqa etmeye de bilmeyler. Amma Enver ağa şaqa seve edi ve Enver ağanıñ üstüne çoq şaqa yapa ediler. Gastrollerde biz, mına, misal içün, gastrolniñ soñunda, endi biteyatır, şu künü qadınlar ştanlarını qıslap-qıslap birer-birer tike ediler, balaqlarını tike ediler. Soñ kiyingende yıqıla da, aqay, endi. Enver ağa da öyle bir adam edi, skameykanı bir yüksek yerge çıqıp, Demek, ondan key edi. Nu, tiymesin. Temiz, bek temiz oğlan edi. Ana öyle bir vaqıtta, demek, artından kelip, o qalğan üstündeki urbasını da tüşürgen aqaylar. Amma Enver ağa iç de ondan, vay, böyle de oladır da, dep yavaştan alıp öyle şaqalar. Soñ yıqlay ediler. Soñ bir-biriniñ sumkalarına kirpiç toldura ediler, aqıldan, Yusuf. Kirpiç, yahşı kâğıtqa sarıp, baylap lentanen sakvoyajlarnı, çemodanlarnı, nu, şu kelgen sumkalarnıñ içine taş toldura ediler. Böyle şaqalar, Enver ağa bu şeylerge bek özü de yapa edi, özü de begene edi öyle şeylerni, öyle şaqalar. Bir-birimizniñ göñlümizni köteremiz. Ya qaytacamız endi, bitti gastrol, 40 kün yürdik, Fergana vadisinde 40 kün yüre edik, Samarkand, Buhara tarafta 40 kün, 45 künge barğan gastroller. Bezesiñ, endi qaytamız evge, ana şu şaqalarnen bir-birimizniñ göñlümizni kötere edik. Ve er bir insannıñ işte sevimli yır, yırlar ola, nağmeleri ola. Enver ağanıñ sevimli türküleri, nağmeleri Enver ağa halq yırlarını da yahşı yırlay edi. Mına yazılıp qalınğan nümüneler bar. Mına Söyletme beni yırlay Enver ağa, pek yahşı yırlay. Meni de ğamdan azat eyle. Onıñ yırlamağan türküsi yoq edi. Çünki sımarlasalar, o, bilmeyim degen türküsi yoq edi onıñ. Soñ, ebet, oña köre biz de soñ tırışa edik. O yırcı degil edi, lâkin sesi güzel edi, güzel maqamnı güzel tuta edi ve yırlağan yırı añlaşıla edi. Öyle bazı neler dayın o ağzını açıp qıyıştırıp, sesini deñiştirip, o doğru yırlay edi, böyle akademiçeskiyge yaqın edi, demek, professional yırcığa yaqın yırlay edi o, añlaşıldı. Demek, er taraflama Er taraflama istidat edi. İstidatlı adam edi. İstidatlı adam edi. Soñ çalğan maqamlarında mına Narguz degen türkü de bar, lâkin o Narguznı öyle çala edi, buzlap qala ediñ. O Narguz, Yalnızlıq. Yalnızlıq. E, şu Tım-tımnı çalsa. Yalı kenarında. Yalı kenarında böyle eski maqamlarnı kemanenen o qadar ağlatıp, demek, inletip, adamlarğa tesir etip öyle çala edi. Aqiqiy istidat edi o. Sağ oluñız ve şimdi bizim yayınımızda Tomalaq tavşan degen nağme yañğıraycaq. Birinciden adı pek meraqlı. Ve men iç te işitmegen edim daa bu vaqıtqa qadar. Bugün tek işittim, doğrusını aytsam. Ve Nasıl, bu yır ya da instrumental nağmesi? Cemil ağa. Evel-ezelden o yır edi, yır edi, lâkin, lâkin soñ çevirdi bir instrumental şekilge. Çünki olarnıñ bu yırnı da mümkün demek, birinci satırını episi bile, Tomalaq tavşan. Bu ve bu eser çoq populâr edi Samarqandta. Ağrava yerinde çalına. Samarqand çalğıcıları Anda tavşanlar tomalaq edi. Bile edi bu eserni ve sıq-sıq çala edi tunda. Lâkin çoq yazıq ki, şu zamanda, şimdi, çoq yazıq ki, biz pek az eserlerni çalamız, pek az. Onı, ebet, kerek yañıdan yazmaq ve kene de halqqa qaytarmaq. Biz ne aldıq halqtan? Ebet, eserlerni aldıq, türkülerni aldıq ve bu eserlerni aqiqaten de qaytarmaq kerek halqımızğa. Bugün işte biz biraz tırıştıq, bir qaç tane çalğıcılar keldi repetitsiyağa, işte, sağ olsun Alim, Yusuf ağa ve ilâhre diger çalğıcıları, işte, bir variant, bir variantnı sizge teklif etmege. İster edik bugün. Belki, belki, bir qaç tane tüzetüv ola bilir, lâkin kelsinler, tüzetsinler. Bizim esas maqsadımız, kene de halqqa qaytarmaq bu eserlerni. Bu ava bir kere de çalınmadı. Bu ava çalınmazdan aldın men on yedi, on sekiz yıl İbraimnen çaldım, İpekçiyevnen, bek namlı trubacı. Onen bir-eki çalğan edik, zapisleri de bar onı. Bu peredaçada da o da olmaq kerek edi. Bir sebepten. Bir sebepten ondayın boldı. O da bar edi bunı yazğanımızda. Çünki çoq variantları oldı bunı. Bir el-ele peredaçası olğan vaqıtta men kartlarını çıqarğan bir Ridvan ağa, Rustem ağam aqlında. Al, bar edi, mehmet. Men olarnı toplağan edim. Ayder ağa, Qarasuvbazardan rahmetli. Yay ağam Darede. İzzet ağa, trubacı. Enver ağam. Olar dörtevi çıqıp çalğanda, ana şonda bir kere o ava çalınğan edi. Soñ çoqusı toylarda onday aytalar edi, ana Tomalaq tavşan onday bilesiñ, bunı avanı bilesiñ. Ebet, çoq ava bilmege qıyın mesele, bizim bek avalarımız çoq. Bilgen qadar er kesden toplap, bunı Notağa qoyıp, ritmge qoyıp, bir temeli olsun biraz dep, öz qadar, özümiz qadar oşunı yaptıq onı. Özümiz nasıl sezdik bunı. Oturıp, mana azı çalaylıq, eksik yerlerimiz bolsa, kelip, başqa çalğıcılar oturıp çalsınlar, doğrular. Çünki bu avalar iç vaqıt unutılmasın. El ele degen dayın, mana bizden, Rustem ağamdan mağa kele, soñ yaşlarğa kete, onday, onday unutılmasın bu avalarımız. Bek çoq avalarımız, türkülerimiz unutıldı. O bizim baylığımız. O bizim baylığımız. Bundan da ğayrı bir qaç tane söz qoşmaq ister edim. Şimdi baqın, biz çalmasaq, daa bir adamlar, daa bir diger çalğıcılar çalmasa, bir kimse çalmasın. Onı iç te, menimce, ayıbı yoq. Kerek çıqarma, çıqarma bu İnstrumental eserlerni ve çalma. O bizim Bek çoq avalarımız bardı. Em çalınğanda ilân etmek kerek, nasıl ava çalına, Adını. radioda olsun, nasıl yır, kim icra ete ve nasıl yır, bek doğru şey. Çünki qala, adamlarnıñ aqlında qalır. Soñ biri olmasa, biri onı sımarlar. Soñ ana o sımarlağan adam bilmese, kimge sımarlaylar, ekinci kere azırlenip kelir. Öyle ola da. Misal içün, Ridvan bey, Şerfedinovlarnıñ ailesi, işte, Qırımğa qaytqan soñ, pek çoq instrumental avalarnı da birinci kere, ilk defa çaldılar. Pek yahşı oldı. Ve soñ başqa çalğıcılar onı kene de, nasıl aytmam mümkün, kopiya yaptılar ve Başqa türlü çalmadılar. Ve çaldılar. Original qaldı Enver ağam çalğanı. Toylarda çaldılar, işte, sanada çaldılar. Ve ilâhre. Ve o aqiqaten de doğru. Öyle de kerek yapmağa. Keliñiz, diñleyik endi, demek, Tomalaq tavşan nağmesi. E, kerçekten de pek meraqlı, em böyle ölçüsü de ağır ava, e? Aqılda qaldırmağa men bellesem. Ağır ava yerine oyun avasını ağır ava kibi, ağır ava oynalğan ava. Ondan soñ qaytarması çevirile. Bunıñ qaytarması barmı? Belki bar edi evelden. Tavşan qaytarması. Ola bilir. Ola bilir. E, belkim bar edi. Ya Enver ağa özü yaza edi, yaza edi nağmelerni? Barmı öyle malümat, işte, Enver ağa yazğan haytarma ya da bir nağme? Yoq, öyle eşitmedik. Lâkin o, halq avalarını ne qadar canlandırdı, o, qaldı bizge asabalıq kibi. O, demek, canlattı, o berdi milletke, taqdim etti. Özü sahnada. No, İlyas ağanıñ pek büyük tesiri bar edi, İlyas Bahşışnıñ. Şerfedinovqa. Yaya Yaya Şerfedinov da bar edi ya. Onıñ da bizim sanatqa büyük tesiri bar. Öyle adamlarnıñ episini körsetmek kerekmiz. Yaya Şerfedinovnı, İlyas Bahşışnı endi hatırlav aqşamları ola. Qabul Setveliyevni. Memet Arslanovnıñ, olarnıñ episiniñ eserleri bar. Olarnı ekisiniñ bir mümkün yapmağa, eger malümat az olsa. Amma o adamlarnıñ episiniñ, mına, Sakine Nalbantovanı ne qadar güzel yırlar yırlap qaldırdı. Bugün mına plastinkada Sakine apteniñ sesi edi o. Bir mecliste kördim seni. Kösterdiñiz Ediye apteni. Onıñ içün. Yoq, o şapoçka, Rustem ağa, anda montaj. Olarnıñ episiniñ milletimizniñ sanatına büyük tesiri bar. Zeynep Aptelömanova. Episini köstermek kerekmiz. Azer-azer olsa da, milletke, keleyatqan nesilge olar, çünki o temel. Bir şeyden, bir şeyden nümüne almaq kerekmi yaşlar? Olar nümüne. Çünki eskisini unutqan, yañısına nail olmaz degen atalar sözü bar. Ana bu böyle bir fikir. Daa evelden eski ustalarımız bolsun, Riza ağa Grabov, Mana Yayağa Dareci, daa ilâhre, ilâhre degenden ustalarımız bek çoq edi. Olardan soñ ögrendi Sabri aptemler, şeyler, ondan ketti. Doğrusını aytmaq kerek. Ebet, Amzağa, Amzağa, Turbacı. mana sağ. Mana o kişilerniñ qartlarını unutmasaq, bir sayğı etip, bir sağ bolğan vaqıtta bir kişige ürmet etsek, men bellesem yahşı olar edi. Enver ağa da Qırımğa keldi bir yahşı vaziyette yaşamadı, çoq qıynaldı. Ondan qartlarımızın Osman Asanov, Osman Asanov bolsun. Refat Asanov. Refat Asanov, mana ne daa yahşı türküci edi Refat ağa. Yırlay ediler. Temelli sesçigi, türküsini aytqanda manası, sözleri. E, kerçekten de bizim halqımız arasında pek çoq istidatlı insanlar, lâkin ne içündir, mına Alim ağa aytqanı kibi, olar yaşağanda, belki de halqımız olarnıñ qıymetine varmay ve. Ya olarnıñ tamam hayatı soñuna kelgen vaqıtte bizim bu avdet meselemiz köterildi de. Öyle bir köpür oldı, yani öyle bir aramızdan bir aqıntı keçti, özen, daa köpür yoq edi. Adamlar olğan, küçü olğan, imkânı olğan köçti, kimisi anda qaldı, parça-parça, ale daa, demek, parçaları anda-mında, daa toplanıp olamaymız, onıñ içün. Daa Qırımda küçümiz yoqtır. Yoqtır. Küçümiz, onıñ doğrusını aytmaq kerek. Çoqusı aytalar, mana keldik, ana meclis yardım etmey, o etip olmaylar. Çünki Devlet küçü olmaq bolsa, kerek. devlet bolsa, Devlet olsaq, qana, soñ özümizniñ prezidentimiz bolsa, şey bolsa, soñ mülkün canı ağırtmağa. Ya tırışalar qolundan kelgence, Mustafa ağam da, Çubarov da, episi tırışalar etmege, amma qollarından er bir şey kelmey. Çünki qollar bağlı. Tilimiz ğayıp ola. Mına qayda sen köresiñ, topnen yaşlar turğanda bar elbet öyle ayrı bölümler, ana tilinde laf etken, amma er kes yabancı tilde laf eteler, şaşıp qalasıñ. Aynı ders, sanki dersiñ bizim tilimiz yoq ya, ya bizim tilimiz başqalarından ya eksikmi yoqsa? Artıq eksik degil, amma biz neçündir aqlımız yetmeymi, ya laqaytlıq etemizmi, ya demek yengilniñ tübünden ağırnıñ ağırnıñ üstünden, öyle bir atalar sözü bar, ağırnıñ tübüne kirmek istemeymiz, zorlanmaq istemeymiz. Ana şu aqqan aqıntınen rus tili ebet qolay, epimiz östük şu müitte, amma tırışmaq kerek, yoq etmemek kerek tilni. Belki bu sovet deviriniñ bir tesiridir. Büyük tesir oldı. Ya o milletlerniñ episini bir yapmaq istediler, amma öyle şey olmay. Çünki er gülniñ özü renki bar, özü tüsü bar, milletler de onıñ kibi. Ana böyle bu şeyge biz pek muqayt olmaq kerek. Muzıkamız da, tilimiz de, adetlerimiz de. Bular ğayıp olsa, biz ğayıpmız ya. Milletni millet etken onıñ. Muzıkası, onıñ yırı, onıñ atalar sözü, onıñ urba kiyimi, adeti, bir-birine ürmeti, yaşı, qartı. Bu şeyler milletni millet etken bular. Ve. Aqqında daa aytsaq, daa ne kerek qayd etme, menimce, baqın, bu adam başqa bir memlekette yaşasa edi, o zaman, ebet. Bizde öyle istidatlar çoq. Başqa millette yaşağan Lâkin olsaydı. mında öyle oldı ki, ne unvan berildi, çoq yazıq ki, çoq yazıq ki, berilmediler, ürmet etmediler adamlar. O devam etti işte, kene de toylarda, dügünlerde çalmağa. Lâkin lâyıq körmediler unvan bermege. Neçün? Neçün? Şimdi pek çoq öyle adamlar bar. Misal içün, İbraim İpekçiyev. Ne, lâyıq körmediler bir unvan bermege? Menim pek yaqın dostum Edip Asanov. Ya, az türkü yazdımı? Doğru, doğru. Adam sağ olğanda kerek ürmet etmege. Ebet. Episi lâyıq unvanğa lâyıq olar, episi milletke büyük hızmet etip keldiler, eteler bugün de. Doğru. Cemilniñ özü de unvanğa lâyıq degilmi yoqsa? Lâyıq. Kim bile. Demek, nasıl. Mana, Yusuf unvanğa lâyıqmı? Lâyıq. Lâyıq. Bunda, mına bu ustalar episi unvanğa lâyıq. Çünki olar ömürlerini çalğığa berdiler. Bular professional çalğıcılar. Bular, mana sen soradıñ da, Enver ağa başqa bir işnen oğraşaydımı? Bular çalğınen oğraşa, bular professional çalğıcı. Bular amatör, yani demek başqa işte sovet devrinde çoq edi. Başqa zenatta çalışsa, kündüz şoförlıq ete, aqşam soñ toyğa kete, trubasını alıp ya kemanesini. O başqa mesele. Amma bu insanlar, bular professional çalğıcılar. Bular bundan qorantasını baqa, yaşayışı bundan. Onıñ içün bularğa ürmet etmek kerek. Er bir çalğıcımız, er bir yırcımız professional insanğa, demek özü zenaatınıñ ustası olğan adamğa ürmet etmek kerek. Yazıq ki, amma ne içündir biz o şeyge daa kelmedik ve kim bile ne vaqıt kelecemiz, Rustem. Biz aytıp başlasaq, belkim sözlerden soñ devamı da, işler de başlar. Eñ emiyeti şu ki, mına bu biz aytqan insanlar öz işini sevip, yürekten o işnen oğraşalar ve, elbette, bu işniñ neticesi soñra, belki bir 20-30 yıldan soñ bir Nu, tap o qıymeti qadarğa kesilir. ketmesin şu 20-otuzğa. Yoq, ketse eki-üç yılda bolsun. Beş-on yıl demek kerek. Beş-on yılda Beş-on yıl. bu laflarnıñ neticesi çıqmaq kerek. 20-30 yılda bizler de bolmarmız mında. 20 yıl oldı biz qaytqanımız Vatanğa. Aydı, evlerimiz bitti, bayağı bir şeyler oldı. Mında doğğan balaçıqlar 20 yaşına keldi. Balaban şey, balaban devir, bir devir keçti. Ne deyler oña, pokoleniye deyler, bir devir. Nesil. Nesil deñişti. Onıñ içün pek az vaqıt qaldı, bizge aşıqmaq kerek. Ya biz de ebediy degilmiz, ebediy kimse yoq dünyada. Biz de, men endi keldim bayağı yaşıma. Onıñ içün. Eñ esası biz sizni ürmet etemiz, Rustem. Mında Qırımdaki kemaneciler episi Enver ağanı diñley edi ve kene de yaş nesil şimdi, ebet, tırışalar, tapalar, disk olsun, kaset olsun, lâkin aqiqaten de diñleyler ve ögreneler. Mana saña bir ğıyabiy bir mektep kibi bir şey oldı, çevirildi. Öyle olacaq, inşalla. Ve bu yaş kemanecilerniñ yüreklerinde ep bir Enver ağa yaşay, doğrumı? Evet. Unvanı, unvanı olsa da, unvanı olmasa da, eger ükümet oña, bilmeyim, bir unvan berdimi, bermedimi, amma o işni devam Halq içinde, millet halq, berdi, e, halq berdi. Halq berdi. Ustası oldı. Halq ustası boldı. Men isterdim Elmar da aytsın, çünki Enver ağanıñ Kiçkenliginden sevda oldı Enver ağağa. Çoq bara edi Enver ağanıñ evine. Men bellesem, azırğı kemanecilerge baqqanda çoq güzel kemanecilerimiz bar. No, Enver ağa aynı oşağan yolu, kemane tutma şeyi qur Elmar qaldı. Elmar da bir-eki söz aytsın. E, tek mikrofonı alma kerek Elmarğa, e. Balalığımdan öskende, yaş bala edim, bir ne, ömürden bir neme. Fragment desem olacaq. Levha. Bir toy çalalar, nede bizde Yangülde. O vaqıtte muzıka mektebine barmadım, barmay edim daa. Olsam bir dört, beş yaşında bala edim. Çalalar Enver ağa rahmetli, Yusuf ağa rahmetli, davulcı, İbraim ağa, Edem ağa, İpekçiyevler, ağa-qardaş, i Asan ağa, akordeon. Men aves bolıp, olarnıñ artından aylana yürem, ufaq bala. Netem, Enver ağam barıp kemanesiniñ tübüne kirdim, oturam i diñleyim, meraqlanam. Soñ İbraim ağam, ana öyle bir marakas degen bir neme bar. Çalğı alet. Çalğı alet. Onı qoluma tuttırdı, men yaş bala oturam, çalam onı. Soñ Enver ağa rahmetli çıqarıp maña bir üç kümüş aqçı bere. Ma, balam, saña, dey, bu qazandıñ sen bu paranı, dey, bugün, dey, ma. Morojnoğa. Çoq bara edim. Ebet, çoq şey ögretti desem olacaq. Ögret, çoq şey. Balalığımdan belli men o adamğa sevda oldım. Begenem çalğanın. İster edim, tekâran oşasam Enver ağam çalğan kemanesiniñ sesine. Çoq bir özüm bir yürekli, göñül. Bahtlı adam. Bahtlı bir adam, insan sayar edim Olsa özümi. öyle olur, qısmet olsa. Allah qısmet etse öyle. Rustem ağa, ne içün mına siz yaş olğanda, mına Elmar yaş olğanda Enver ağanı sevdiñiz? Ne içün? Çünki çoq kemaneciler bar edi. Çoq kemaneciler. Qaytarmada kelip ketken çalğıcınıñ sayısını eger bir köz ögüne alınsa, arhivler köterilip, o yüzlernen çalğıcı kelip kitti. Kemaneciler de bar edi, lâkin olarnıñ derecesi bar. Em o şaraitqa dayanıp, çıdap, o az aylıqqa, o ağır yollarğa, tozlarğa yürip, gecelernen, yar gecede kontsertlerine qaytma, o yalnız sevda adam o şeyni yapa bile. Biz epimiz şu qara sevda olğanımız içün dayandıq, sanatnı sevgen. Ana, onıñ içün Enver ağa çoq yıllar çalıştı ve, elbet, Onıñ yanında çoq yaşlar bulundı. O sebepten Enver ağanı çoqusı seçip aldı. Çoq çalıştı, çoq berdi, çoq aldıq. Böyle ola. E, belkim de onıñ özünden bir, bilmeyim, yüreginden bir ateş çıqa edi. Çünki men eminim, mına dört-beş yaşında Elmar olğanda, o daa kemane Enver ağa çalğan seviyesine qıymet kesmeydir, elbette. Dört-beş yaşında. Amma kemaneniñ sesi tesir ete da. Yahşı çıqqan ses kemaneden, güzel çıqqan ses. Ya Çünki kemane sesi, kemaneciler ya da o insan tesir ete. 100 dane kemaneci alsın, bir eserini çalsın, aynı olmaz, başqa-başqa olur. Yır da onıñ kibi. İnsan çünki tekrarlanmay. Er bir insannıñ özüne yaraşa bir nesi bar, ne deyim, energiyası. Ana o celp ete da. Ana o. Rahmetli qartbabam da kemane çala edi, Akılğanda qartbabam, anam babası, o da rahmetli oldı. Pek seve edi Enver ağanıñ çalğanın. No, qartbabam kemanesi bir toyğa yetedi. Pek ateş bir adamdı, öyle. Bir adam kenardan bir laf aytsa, dayanamaydı, başına bara ura edi kemaneni. Ekinci kün bara, yañı kemane doğurlay, kelip kene çalalar, öyle. Amma Enver ağa kemaneni er vaqıt qoltuğınıñ tübünde saqlap kete edi, öyle. Pek muqayt baqa edi kemanege Enver ağa. Babamnen pek dostlar. Restoranda beraber birlikte çalıştılar. Enver ağam çalışqan vaqıtta Elmarnıñ babası anda restoranda общепитте çalışa edi. Soñra aytadı, aqşam babası Eskender ağam dey, iş pite, govorit, Enver ağamlar kele, ketip olmaydım, başlaydı çalmağa, magnitdayın tarta oturadı meni. Beş-on kümüş qazanğan künde kire edik, ili Enver ağağa berip, o aqçalarnı ketmesek olmay edi. Tılsım, tılsım. Tılsım, e. Tılsım ola, bilesiñ? Mücize. Mücize. E, keliñiz, bizde daa bir yır var, Hasta göñlüm ve evleri var. Rustem ağa, siz icra eteceñiz. Evet. Hasta göñlüm çoq yırcılar icra etti, birinci Sabri apteden eşitken edim. Ve bu hasta göñlüme yanaşacaqta men yaş devrimde, birinci yılları ögrendim, lâkin yırlamağa başlamadım. Ne vaqıt 40 yaşını toldurdım. Endi bayağı bir hayat tecribesi alğan soñ, duyğulı pişken soñ, o vaqıt yırladım men bu yırnı. O vaqıtqace yırlamağan edim. Şimdi ebet çoq yıllar yırlanmadı, bir netip baqayıq, nasıl olur. Meraqlı yır, teren manalı yır, güzel yır. Rustem ağa, 40 yaşına kelgen soñ göñlüñ hasta olmağa başlay. Ebet, hasta olmağa ziyade duyğulı olasıñ. Duyğuñ pişe, fikriñ pişe, añlap başlaysıñ, evlât saibi olasıñ. Ana soñ, demek, er şeyin bir, er meyvanıñ pişken vaqtı ola. E, öz vaqtı bar, e. İşte, buyurıñız, diñleyik. Hasta göñlüm. Asla külmez. Halımdan kimse bilmez. Yüreçigim parça parça. Üstü örtük körülmez. Ağlatma, yarem, sen dostıñnı duşmanlarımız külmesin. Hasta göñlüm yatmaq ister. Dülber seniñ tiziñe. Bu güzellik senden keter. Soñ kelirsiñ sözüme. Ağlatma, yarem, sen dostıñnı duşmanlarımız külmesin. Evleri bar suv başında, Deñleri bar qol qaşında. Evleri bar suv başında, Deñleri bar qol qaşında. Ay gidi allı güzel, Dudağı ballı güzel, Yanağı güllü güzel. Ay gidi opla da gel, Deste gül topla da gel. Yar meni yoqla da gel. Evleri bar tane-tane, Teñleri bar tane-tane. Evleri bar tane-tane, Teñleri bar tane-tane. Ay gidi allı güzel, Dudağı ballı güzel, Yanağı güllü güzel. Ay gidi allanayım, Beliñe baylanayım, Canımdan aylanayım. Evleri bar qarşımıza, Sevdası bar başımıza. Evleri bar qarşımıza, Sevdası bar başımıza. Ay gidi aylanayım, Beliñe baylanayım, Canıñdan aylanayım. Ay gidi allı güzel, Dudağı ballı güzel, Yanağı güllü güzel. Ay gidi aylanayım, Beliñe baylanayım, Canıñdan aylanayım. Ay gidi opla da gel, Deste gül topla da gel, Yar meni yoqla da gel. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Bilesiz, ne tüşündim mına, Rustem ağa, böyle tasavvur ettim, işte, şimdi mına muzıka kerçekten de büyük küç. Mümkünmi öyle yayın yapma? Misal içün, men sual berecem, er bir cevap söz yerine muzıkanen. Yapa bilemiz. E? Güzel olur. Yapa bilemiz. Ne qadar manalı söz, yırlarımız bar. Er bir türlü manada, er bir türlü, er bir türlü saada. Çeşit türlü, demek, hayatnıñ, ne deyim, nelerinde, saalarında yırlarımız bar. Pek çoq. Şaqa isteysiñmi, qarğış isteysiñmi, ya yalvarma isteysiñmi, sevdalıqmı, ya üzgünlikmi, ya daa başqa şeyler, ya nasiatmı? Ne qadar nasiatlı yırlarımız bar. Ögret, yani bu nasiat kibi yapılğan yırlar. Aqıl, fikir bergen yırlar. Ayrılıq türküleri. Ayrılıq, ayrılıq türküleri. Bu köçkün türküleri, bizim bu icret türküleri, olar pek çoq. Mına Cemilde episi toplanğan, bizim cıyıntıqlarda da bar, mına qaç tane cıyıntığımız bar, olarda pek çoq yırımız bar. O qazine, büyük qazine. Toqtamay laf etmek, bir yırnı biz ekimiz alıp bara edik, bir saat bir yırnı talil ete edik. Çünki yırnıñ içinde pek çoq energiya bar. Şu yırnı toquğan vaqıtta ne qoyuldı o yırnıñ içine? Şair tarafından, söz ceetinden ve muzıka tarafından tekstnen, şu demek sözünen maqamı birikti, o yır yaşap ketti, o yır yıl-yıldan yıltıradı. Yaqında Golos Krıma gazetasında Cemilniñ bir maqalesi bar edi, şu 50 yılına bağışlanğan. Onda pek güzel bir nesi, fikiri bar, bizim halq yırlarını nasıl eybetlemek kerek, nasıl, demek, yanaşmaq kerek. O, ogranönnıy, ne dediñ, almaz dediñ, ya? Almaz. Elma, şu, demek, bitken. Toqulğan, cülelengen azır bir dülber bir şey o yer. Onı alıp başqa bir urba kiydire bileler, lâkin onı yonmağa, qırqmağa, deñiştirmege kimseniñ aqqı yoq. Mına nasıl bir dülber qıznı alıp qaşlarını kesseñ, tıraş etseñ, saçını tıraş etseñ, soñ ne kiydirseñ kiydir, onı emiyeti yoq. Amma onı tiymeyip, oğa güzel urba kiydirseñ, daa güzel olur, ya? Ana yırnı da aranjirovka degen şey onıñ yalnız Etraftaki muzıkasını deñiştirmey aqqımız bar, içindeki muzıkasını, ritmasını deñiştirmege kimseniñ Em aqqı yoq. sözlerini. Doğrumı, çalğıcılar? Pek doğru. Mına, Sözler. episi ustalar doğru dey bu şeyge. Mına böyle. E, bugün em eñ körümli ustalar bizim Eñ körümli studiyamızda. ustalar Demek, Qırımda. öyle de olmaq kerek. İnşallah. Ve yavaş-yavaş vaqtımız az qaldı, yayınımız soña kelip yetmekte. Mına, Enver ağanıñ faaliyetinen soñki yılları Cezair ansambli edi, e? Ebet, olarnen beraber. Ve Cezair degen ava da bar. Bu Enver ağa onı işlep çıqardımı ya da nasıl asılda yazdımı? Ya da aslında bar edi bu ava? Cemil. Men bellesem, aqiqaten de bu Şerfedinov ailesi, men öyle eşittim, birinciler olar çaldılar bu avanı, men eşittim. Belkim daa bir malümat bar, bilmeyim, eski çalğıcılar. Ğaliba öyle, ğaliba öyle. Ve tek bu eserni degil de, bir qaç tane qaytarmalarnı da olar ketirdiler Orta Asiyadan, yani Özbekistandan, Qırımda ve mında, yani Qırımda, ana Vatanımızda bu eserler. Cezair aslı İranda. Cezair, Aljir. Aljir, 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 Aljir işte. Ve bu eserlerge yañı bir hayat berdiler. Ve sağ olsunlar. Keliñiz, onı şimdi diñleyik. Diñleyik. E, buyurıñız. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Ve bilesizmi, biz mına studiyamızda çoq kereler añamız Enver ağanı ve işte Şevket ağa Memetov daima bir vaqianı aytıp bere, Enver ağağa toqunğanda, işte bir levha azırlağanda, o daa doqsanıncı seneleri işte Şevket ağa Enver ağadan intervyu ala eken ve sorağan Şevket ağa, Enver ağa, bu siz çalğan avalarnıñ notaları qayerde yazılğan? Ve Enver ağa cevap berip aytqan Şevket ağa, Oğlum, bu notalar yürekte degen. Doğru. Ve aytqan, halq avalarınıñ ve yırlarınıñ notaları tek yürekte ola. İşte bu sözler bizge çoq tesir ete ve kerçekten de endi mına bugünki yayından da soñra men daa ziyade duydım, işte kerçekten de bu insannıñ Bütün ustalığı, bütün qıymeti onıñ yüreginde edi. Çünki o, öyle insan edi ve tek öyle insan Enver ağa Şerfedinov. Mına böyle sözlerni aytmağa mümkün. Ebet. Allanıñ rahmetinde olsun, nurlar içinde yatsın. Nurlar içinde yatsın. Büyük asabalıq qaldırdı, büyük tesirat qaldırdı ve enden soñ da onıñ muzıkasını diñlep, mına çalğıcılar ondan nümüne ala bileler. Çünki o, aqiqiy çalğıcı edi. Sağ oluñız ve yayınımıznıñ soñunda bizde haytarma olacaq. Ondan soñ ise biz sağlıqlaşırıq ve Rustem ağa, siz bilesiz bizim añanemizni. Evet, evet. E, siziñ resimiñiz de bar mına bu albomda. Birinci olaraq. Birinci, birinci. Men bellesem, mına bu resimni biz bugün alıp olamamız, Amma ondan bir kopiya yaparıq ve Enver ağanıñ resimi de öz şerefli yerini Kemane alır. çala, em E. kemaneniñ maqamınıñ içine kirip ketken, köresiñmi, bet-sımasını? Ve Enver ağanıñ resimi de alır o şerefli yerni mına bu albomda. İşte, keliñiz endi Haytarmanı diñleyik yayınımıznıñ soñunda. Çoq sağ oluñız. Büyükten büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, yayınımıznıñ soñunda men kene sizlerni tanış ettirmege ister edim, kim bugünki yayınımızda iştirak etti. Bu, bizim daimiy iştirakçimiz ve müellif bu yayınımıznıñ Cemil ağa Karikov. Onıñ yanında Yusuf ağa Suleyman oğlu. Yusuf ağa, büyükten büyük teşekkürler. Ve onıñ yanında Garik. Garik, mümkün bir sırnı açmağa? Mümkün, e? Yoq, er biz Garikni Garik olaraq bilemiz. Onıñ özüniñ adı bar, onıñ adını. Onıñ lağabı Garik. Yoq, biz onı bilemiz. Ayt endi adını. Suin İsatov demek, e? Doğrumı? İsatov Suin edi bugün bizlernen, e, akkordeon ustası. Onıñ yanında, işte, bu piano ustası Mustafa Osmanov. Çoq sağ oluñız, Mustafa bey. Elmar Zeydinov, kemane ustası, ve men bellesem, işte, Enver ağanıñ işini devam ettirecek insanlarından biri. Onıñ yanında truba ustası Ernes Halilov ve, işte, bizim eñ büyük ustalarımız Alim ağa Osmanov, Qırımda nam qazanğan artist, ve Rustem ağa Memetov. Epiñizge büyükten-büyük teşekkürler. İşte, teşekkürler mına yüregiñizde böyle ateş olğanı içün, mına böyle bugün aytqan sıcaq sözleriñiz içün ve kerçekten de, işte, Enver ağa bergen bilgilerni siz özüñizden ayırıp kelecek nesilge bermege azır olğanıñız içün. Boynumıznıñ borcu. E, büyükten-büyük teşekkürler, qıymetli dostlar. Eger bir şey aytmağa isteseñiz, yoq. Siz de, sizge teşekkürler, böyle yayın bizge imkânıñız, imkân doğurğanıñız içün, böyle yayın yapqanıñız içün. Bu büyük bir iş, büyük bir vazife, milletke hızmet. Sağ oluñız, bar oluñız. Siziñ, Bütün hadimleriñiz, tek. Şevket beyden başlap ve ileri, bu, ilâhre, bütün yolbaşçılarıñızğa sağlıqlar, selâmetlikler, işleriñizge muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız, Rustem ağa. Biz bunı epimizni, episini tek beraberlikte yapa bilemiz. Çoq sağ oluñız. İşte, qıymetli dostlar, mına bu noqtada biz bugünki yayınımıznı bitirmege ister edik. Ve men eminim, Enver ağa Şerfedinovnıñ icadı daima bizim yanımızda olur. Sağlıqnen qalıñız.